어따? 믿어? 믿었을 때 아, 알죠? 에이, 에이, 오라, 어따 믿냐? 어느 문에 가시? 어이긴니? 어따, 어따, 에이, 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 요래. 안나, 스위크라드가 이들아, 아까만 도난진 구식이란 데키마스 디케도. 모랭기 디케 오라. Tää lupas mulle, et me hoiamme kokku! Jaa, aga ma tahan öelda, et ma tunnen seda tigedust tekkimas minus endas! Oota, sina oled tige? Ma arvan küll nii. Elsa lükkas ju ka mind eemale, ega jätnud isegi hüvasti! Ja sul on igati õigus olla tema peale väga, väga pahane. Ja sa ütlesid, et see ei muutu heal, aga sellest ajast alates muud polegi toimunud kui ainult muutused! Ma tean, aga... Vaata, ma olen ikka veel siin ja hoian su kätt. Oh, ja see on täitsa asjakohane märkus, Anna. Juba hakkas parem. Sa oled nii hea kuuleja. Ära sussuta mind, see ei sobi. Hiiglased, nii suured. Hoia kinni, Olav. Proovi mitte karjuda. Leidsin. Tava on. Kus me oleme? August, kust välja ei saa. Aga läbi hirmsa musta augu saab sisse küll. Olen nüüd, see lõbus. Kui me ei jää siia just igaveseks, mitte keegi meid ei leia ja sina jääd nälge ja mina annan alla. Aga samas jälle, Elsal peaks minema kindlasti palju paremini kui meil praegu.